Uill, tha Seasaidh agus Eairdsidh MacCuinn à Sgolama san Eilean Sgitheanach air a bhith pòsta 70 bliadhna Dimàirt sa tighinn. Abair pòsadh àrd. Eisimpleir dhuinn uile, a Mhairead. Agus tha Seasaidh ag ràdh nach eil latha a' dol seachad nach eil sannt aice air MacNèill a' spadadh, ach chan iarraidh iad an còrr, tha Seasaidh ag ràdh. Uill, nach eil sin fhèin dìreach eireachdail. Tha 5 bliadhna ann bho thachair Pàdraig is Anndra ri chèile aig pàrtaidh ann am Partick. Tha Pàdraig ag ràdh gun robh e cha mhòr a-mach às a rian nuair a chunnaic e Anndra anns a' hot tub. Cha robh air Anndra ach paidhir shorts beag purpaidh. Ò, sgoinneil. Agus tha e ag ràdh gun robh e na b' fheàrr buileach nuair a stad na bubbles sa hot tub agus thòisich iad air Jupiter's Pump. Jupiter's Pump, dè na Jupiter's Pump? Uill, cha chuala mi fhèin guth mu Jupiter's Pump nas motha. Agus an uair sin, bha shorts beag purpaidh Anndra. Siuthad, a Mhairead, cò th' agad? Uill, Art, tha dùrachd an seo bho Patsy ann am Morningside ann an Dùn Èideann, chun an duine aice Scooby-Doo. Abair thusa ainm gasta, Art. Scooby-Doo, droch sheans gur e sin an t-ainm ceart aice, a Mhairead. Aha. Uill, co-dhiù, tha Patsy ag ràdh gu bheil i fhèin is Scooby-Doo air a bhith còmhla 4 bliadhna, agus gu bheil i làn dhòchais gur ann air a' bhliadhna seo fhèin a lorgas e an G-spot aice. Uill, ge brith càit a bheil e, gur math thèid leat, Scooby-Doo. Agus, uill, òran a-nis dha Patsy agus Scooby-Doo, bhon chlàr ùr aice Pògan is Ciosagan, seo Donnie Rothach le Càite fon ghrèin a bheil an G-spot.